etika batuk yang saya sendiri membawakan, kemudian cara pemakaian masker yang benar yang dibawakan Pak Made dari Komite PPI, kemudian Ibu Fatina membawa TB paru dari program TB, dan Ibu Yustin tentang kesehatan jantung. Ya, jadi nanti kegiatan kita laksanakan hari Senin tanggal 15 November 2021. Sudah menerapkan prinsip-prinsip pencegahan infeksi, pengendaliannya dengan cara ketika batuk yang benar, memakai masker. Ya, selamat pagi Bapak Ibu. Terima kasih. Kita ambil sedikit kesempatan waktunya untuk itu harus pakai masker. Kemudian yang kedua, apabila kita tidak ada masker, kita bisa pakai lengan tangan dalam. Seperti begini, gitu. Ya.